Salom, i dam ciat hia le guai, khatvei kimu kik leuleu hang inah, tuni May kha ni 3 ni, 2025 ni na pen nunga i video a nunung penpen maban zom ni inah, hih Israel tawh kisai inah a lunglut huai tu sung teng inah bang teng piang hiam cih pen kihawm sawn leuleu ding hi hang. Ahih le guai, nunga i video April kha 30 ni a zaw a ban zom pah ni inah, tua April kha 30 ni na pen i video sungah zong themkhat i kilah Jerusalem kimah deihtaka gam a kang pen tua ni hi lo inah, nunga i video tua ma a zaw ah i gensa hi inah, tua peka a kang a kipan khin hi inah, tua pen nunga i video ah kiphelh zo nai lo inah, tua ni April kha 20 ni bang hi le pen Haifa lam dongah kang inah, a munmunah a kang kawikawi ahi hi. Inah tua meikang tawh kisai pen a lunglut huai ah social media pawlkhatte ah pen bel hih Arab lam, hih Palestinian lamte inah bangci dan inah lai khawng kei uh hiam cih leh, kithawi un, bang hang inah gam hal lo ding hi hiam, Israel hal tul ding hi hang cih bang inah lai kigelh kawikawi hi. Tua hi inah tua meikang na huhau inah pen i gensa om mah bang inah khua tampi pen a kibusak, a kitaisak hi inah, supna baina zong tampi om hi kici inah, tham lo inah meiphelhte sung pan inah zong pen mi 12 inah nakpi tak inah liamna tuak uh hi cih thu ahi hi. Tun May kha ni 1 ni a thupiangte a kahto ni inah, tua ni pen Iran pan inah Tehran pan amau Foreign Minister pa inah bang thu hong gen hiam cih leh, Iran te i nuclear neih ding tawh kisai pen Iran inah a hoih lam inah a zang ding ahih nak le pen bel kuamah inah khaktan thei lo hi ci inah thu hong gen mawk hi. Tua hi inah hih nuclear vai ah pen USA tawh amau deihtak inah thu kikupna, kimuhkhopna a na nei uh hi inah, tua pen a sawt lo inah amau a kimu kik ding cih thu hi inah, tua ma inah tua dan inah thu a na gen hi inah, hih nuclear pen bel siat nading inah a zang ding hi kei peuh le ung pen, bang hang inah ko nuclear neih ding tawh kisai pen hih zah inah hong kikhaktan nuam a hiam, khaktan theih nading thu om lo hi ci inah thu gen mawk hi. Tuate Syria pen Safarai a kicite inah tua i gen zelzel, Druze minam i cih zelzel, tua Israel Druze a kicite pen, tuate pawl pen na na do hi kici inah amau tua lai-ah buaina tampi tak na na om hi tuak inah, Damascus pan inah hih Israel lam, tua Golan Heights tawh a kinai kim lam tengah pen buaina tampi tak om kici inah, tua lai-ah pen Israel te inah tua Druze minamte pen a huh ding inah amau kithawi inah zong huh ding gel uh hi kici hi. Bang hang inah tua gel uh hiam cih tak ciang inah tua Druze minamte sung pan inah galkap 100 inah letmat thu inah Israel te kiangah huhna ngen hi kici hi. Tua hi in Israel te lampang pan inah a genna pen tua Druze minamte kihuh inah amau a nawngkai loh nading, amau haksatna a tuak loh nading inah kidalpih hi kei le pen, hihte inah supna, baina, sihna, manna, haksatna tuak henla, amau omna mun pan kisawnkhiatna khat peuhpeuh tuak hi le pen, gamgi buaina hong piang ding inah Israel gam hong kinawngkaisak ding hi ci inah mu uh hi cih thu ahi hi. Tuate tua ni May kha ni 1 ni zan inah pen hih Israel te lampang pan inah amau bang thu gen hiam cih leh, tua i gen zelzel gamkang buaina pen kiphelh zozo ta hi ci inah amau thu suaksak uh hi. In Israel te i tangthu sungah pen tua dan inah gamkang pen om ngei lo inah, tua pen a khatveina le a nasia penpen hi ci inah ciamteh uh inah, eka 6000 val kang tul hi ci zen hi. In hih pen bel amau tua Arab te kileh Palestinian te inah a hal ngiat uh hi ding hi ci inah amau a ummawh hi inah, tham lo inah dena i gen social media tuamtuam ah thu kigente tungtawn inah hi zong inah, meikat zia tungtawn inah hi zong inah, hih Israel te inah hih gam a hal hi ding inah a upmawh uh mi 18 pen tua ni mah inah man hi kici hi. Inah hih meikang pen kal khat sung phial bang a kang a kilawh ziahziah hi inah, tua pen tunah a kiphelh zo ta a suak hi inah, tua phelh zawh nading inah leitung gam guk pan inah hong kihuh hi ci inah Israel inah tangko uh hi. Tuate tua May kha ni 1 ni lian mah inah pen bel hih Gaza ah galphual pen Israel te inah a na behlaplap uh hi inah, tu laitaka a omna kimteng uh paninah galphual behlap lai ding maw, behlap nawn lo ding cih pen amau kikupna na na nei uh inah, tua lai-ah pen Bibi inah behlap ding hi ci inah aman thu khensat hi kici hi. In ahi zonginah ama thu khensatna tungtawn inah IDF a kici galkap, Israel galkapte inah ama i cihdan lianin a sem takpi diam, bang a ci diam cih pen IDF te tungah zong kinga hi ci inah thu kisuaksak hi. Tuate dena i gen Iran te le USA te kikawmkala nuclear vai thu kikupna pen amau a gelna uh bang danin ahileh pen a kikum kik ta ding uh hi inah, tuni hih thu ka gen ni Saturday ni May kha ni 3 ni inah kimuh kik ding thu a gel uh hi inah, tua pen lem lo inah sotto uh hi cih thu ahi hi. Tua a sottohna thu pen May kha ni 1 ni inah amau thu suaksak inah, bang hang inah kisotto hiam cih tak cianginah Iran te inah pen bel themvei sung amau i nuclear vai nasepna tawlnga ding, tua pen phamawh lo hi ci inah USA te tawh kimuhkhopna a na gen uh hi kici inah, ahi zonginah US te lampang paninah pen themvei sung hi lo inah a tawntung inah no nuclear na neih ding uh pen hi thei lo inah, a tawntung inah nuclear vai nasepna uh pen khawl ngiat ding cih thu khah nuam loin a gen huhau in le tua Iran te in lah tua a tawntunga nuclear vai sep not loh ding kizo lo ahihna huhau inah a kimuh kik ding hun uh kisotto hi ci inah kigen hi. Tuate tua ni mah inah Qatar paninah International Court of Justice te kiangah amau bang thu puak hiam cih leh hih Israel inah Palestinian gam a kek teng pen pia kik henla, galvai inah supna baina teng pen Israel inah lul kik henla, gal khawl ta hen cih thu pen thu leitung bup inah pressure phih a i piak ding kisam hi. Bang hang inah leitung bup inah tua bang inah hih lo na uh hiam? Tua ci inah Israel te phih a na na pia un ci inah thu zasak hi ci mawk hi. Inah tuate tua dena i gen hih Iran le USA kikawmkal nuclear vai a kimuhkhop ding uh tawh kisai a kisotto pen a taktak inah pen bel amau a lang nih tuak unah a kimawhsak pian giugiau inah a om hi inah, USA te inah a genna ah tua sotto ding pen Iran te hang hi ci inah gen inah a thupai zia pen dena i gen dan ciang ahi hang inah a sungtawng a pen thu haksa gige hi kha ding inah a uphuai bang om hiam cih leh Donald Trump inah bang thu tua ni inah ong suah hiam cih tak ciang inah Iran pen a khauh pai thei penpen inah ngawtna sanction kipia hi ci inah thu ong suah inah tua lai-ah bang kihel hiam cih leh hih Iran te i neih namgimtui ahih kei leh sathaute pen kuamah in a lei lo ding, tua pen deihtak inah kingawt ding inah kileisak vet lo ding inah a lei a om peuhmah leh tua a lei gamte nangawn zong pen US inah ngawt lai ding hi ci inah aman thu gen hi. Tua bang inah ong sep takpi leh USA inah kuate khawng bang ong kihel ding hiam cih tak ciang inah tua Iran te i namgimtui deihtak inah a lei, leitungah tam a lei penpen inah a kiciamteh pen China hi inah, tua khit tak ciang inah India cihte pawl, tua khit teh hih Middle East sungah UAE i cihte pawl pen a kihel ding a suak ahi hi. Tua dan inah tua gamteng nangawn pen US inah sanction ong pia to takpi inah ahih leh pen bang dan teng inah ong zom toto ding hiam cih a lunglut huai ding khat a suak thei ding thu ahi hi. Tuna May kha ni 2 ni a thupiangte a kahto ni inah tua May kha ni 2 ni inah pen dena i gen Bibi inah Gaza ah galphual behlap ding pen amah thukim hi ci-a i gen tawh kisai pen tuna IDF i cih Israeli Defense Force te inah zong tua thukimna tawh kizui mah inah galphual kibehlap ding hi ci inah amau thu suah uh hi. In tua galphual kibehlap ding cihna munah amau i ngaihsutna pen bang hiam cih leh Hamas migilote pen phih a deihtak inah kipia ding inah tua hi leh galphual kibehlap henla amau haksa sa tektek inah hi leh pen tua a mat uh a om laite pen a manlang theithei inah amau ong khah thei ding cih ngaihsutna hi ci uh hi. Ahi zong inah tua thu lian thukimna a om khit tak ciang inah hih Israel ah bang thuging ong om hiam cih leh tua Hamas migilote inah a mat uh Tulukte sung panin ah a om lai mi nih pen thatlum hi ci-in ah kiza hi. Ahi zongin ah tua thu pen social media tuamtuam le a diakdiakin ah tua a kiman innkuante tawh kisai group tuamtuamte ah a kigen thu hi-in ah a taktakin ah pen official news le media te in ah a genna pen om nai lo hi. Tua hi-in ah tua pen propaganda mawkmawk le a man lo khatpeuh hi ding maw cih pen a kigen theih lian loh hangin ah tua danin ah thu a kigen khat a om a suak ahi hi. Tua hi-in ah hih vai hangin ah pen bel Israel te sung mah panin ah i gen zelzel a om mah bangin ah pawlkhat in ah galvai in ah hih ci phia a piakpiak pen hi thei lo zaw hi a cici a om ahi hi. Ahi zongin ah a langkhat ah pen manlang takin ah tua Hamas teng pen nuaizan ding, Gaza sungah a om lai teng zong nuaizan sukmang ding hi a cici pen bel a om hi-in ah tuate sungah pen Ben Gvir i cihte khawng tua i video te sungah i gen zelzel ahi Wanzi a nuakpa cihte pawl, tuate pawl khawng a kihel ahi hi. In ah tuate dena i gen meikang, Jerusalem kim a meikang pen zaw kiphelh zo ta hi ci-in ah Israel te lampang panin ah thuneite in ah thu gen hi i cih pen tu-in ah tuni May kha ni 2 ni tak ciangin ah pen Ramallah kim ah kipan leuleu hi ci-in ah gen hi. In ah tua a kipatna zong pen bel a kigenna bang hiam cih leh a hang om vet lo in ah hih mihing ngiat in ah khut ngiat tawh a kihal lo buang a kat theih nading lampi a om lo mun khat panin ah a kipan hi ci-in ah kigen in ah tua lai-ah pen meiphelhte pen bel a na buai leuleu uh a suak ahi hi. Tuate May kha ni 2 ni in ah pen bel hih Israel te in ah bang thu hong suaksak uh hiam cih leh May kha ni 4 ni zingteh Sunday ni 2025 ni in ah pen bel hih education i cih pilsinna lam khempeuh pen zingsang nai 11 panin ah sang kilut pan ding hi ci-in ah thu suak hi. Bang hang hiam i cih tak ciangin ah hih Israel ah pen tua galvai hangin ah sum tam bei lo mahmah hi cih budget lamlente le hih kumpi thuneite in ah tua paulap in ah hih education lamah a kizang ding sum pen 3.3% khiam hi kici hi. Tua bangin ah a khepna huhau in ah pen hih pilsinna lamsangah sia siamahte i khasum zong sukha in ah a khasum uh tampi tak nitna dingin ah piang hi kici hi. Tua hangin ah hih sia siamahte lungkim lo ahih manin ah tua Sunday ni zing tak ciangin ah amau sandah a piahna uh a lahna in ah zingsang pen a kikah ngei danin ah sang kikah lo in ah zingsang 11 panin ah sang kilut pan ding hi kici hi. In ah a taktak in ah hi leh pen bel hih high school panin ah a nuaisiah bang hi leh pen zingsang nai 8 khawng panin ah amau a kipan zel hi in ah tua mah bangin ah hih university college te zong pen zingsang nai 7 le lang nai 8 khawng mah in ah a kipan zel ahi hi. Ahi zongin ah tua a dan hi leh pen zingsang nai 11 ciangin ah a kipan pan ding a suak ahi hi. In ah hih Israel ah pen i gen theih zelzel a om mah bangin ah ni nga ni le kigin ni pen kitawl nga in ah tua lo nipi ni panin ah ni li ni ciang pen zum hon ni, zum kah ni a suak ahi hi. Tua hi in ah tua dan a Israel ah galvai paulam in ah budget a khep suk gawp tak uh ciangin ah tua i gen dan in ah a tuamtuam haksatna a om ban ah pen van man zong kiam lam sangin ah khan lam manawh zaw in ah tham lo in ah hih research tawh kisai ah grant tuamtuam ahi zongin ah pen bel a pia nawn lo, a pia zo nawn lo nangawn a om ahi hi. Tua hi in ah bangbang ahi ta zongin ah pen gal pen a sawt nak le pen bel koikoi ah pen bel a haksa veve cih thu ahi hi. Tuate Columbia University ah pen hih Palestinian te sangnaupang khat pen amah tua Columbia ah a om zawh pen kum 10 bang a pha ta hi kici in ah permanent resident zong a ngah khin hi kici hi. Tua pen bel aman citizen siau in ah a om laitak hi in ah citizen a phi hi in ah tua lai-ah thuneite in ah a background a check tak ciangin ah bang mu hiam cih leh hun khat lai in ah ama bawltawm hiam khat tawh pen bel Israel mite, Jew te that ngei ahihna thu pen a thau a tha mu uh hi kici hi. Tua hangin ah amau a citizen pen cancel in ah pia lo in ah tham lo in ah amah pen man in ah thongah koih dingin ah kigel hi cih thu pen hih Israel ah thuthang khat ahi hi. Tuate Pakistan Kashmir kim ah pen bel India te in ah deihtakin ah military exercise bawl hi kici hi. A van lam tawh, a lei lam tawh deihtakin ah amau exercise na na bawl uh in ah tua hang mah in ah pen bel tua Pakistan te in ah zong pen a galkapte uh tua lamah sawl in ah exercise mah bawlsak hi kici in ah, tua Pakistan te in ah tua kim a a om khuate kiangah zong pen kidona kikapna khatpeuh om thei ding hi ci in ah Jew-te in ah a kigin theih nading un ah thu zasak hi kici hi. Tuate tua ni pen bel Rawda Today in ah a suak khat om in ah tua pen Iran te i thugen khat journalist te in ah a gelh kik hi in ah tua lai-ah aman bang ci hiam cih leh Iran te in ah hih USA tawh nuclear vai kikupna pen USA te i lunggulh bangin ah Iran te in ah mang in ah thu a kip ahi phial zongin ah a kawmkal ah Israel lungkim tuan lo lai ding hi ci in ah thu gen hi kici hi. Tua ahih manin ah bangci bangci in ah Iran in ah song phiat chiat chiah ahi ta zongin ah cinopna ah USA te i cih bangbang a zui ahi phial ta zongin ah pen bel Israel in ah Iran pen gal muh veve ding hi ci in ah gen hi kici hi. A hang pen tua a genna ah aman bang ci hiam cih leh bang hun bang hun in ahi zongin ah pen bel Iran le Israel kikawmkal pen bel thunuam thulem ki-itna a om ngei ding hi lo hi ci in ah gen hi ci mawk hi. Tuate tua ni mah in ah pen hih Israel a thuneite in ah tua i gen zelzel ahi ultra orthodox i cih lukhu vom tawh, khoh a vom tawh, lawngpen vom tawh a kithawi zilzial, a kibiakna misak diakte, galkap tum kul lo, gal kul lo, gal a om lo ding ci-a thugente sung panin ah pen bel mi 400 pen bel galkap a tum pelmawh dingin ah a meng pia hi kici hi. Tun May kha ni 3 ni, tuni thupiang ah kahto ni in ah tuni pen hih lai-ah Sabbath ahih dungzui in ah pen bel hih Israel te a thupit dan uh pen bang om hiam cih leh a Sabbath uh amau thupisak mahmah in ah tua ni in ah zong pen bel a thupi velvel news lo buang pen amau suaksak khol lo uh hi. In ah tua ahih manin ah news tam ong kah khol lo in ah tuni a ding gen ding tam kei in ah ahi zongin ah bang om hiam cih leh tuni lian in ah pen bel Yemen panin ah ballistic missile tawh Israel deihtakin ah ong kap phei uh ahih manin ah ko a na bu ngengngang ka hi uh hi. Tua pen hih video ka record ding ka kipat khit deuh lian ciang hi in ah kei zong ka video record laklawh in ah ka na tai hi. In ah nunga i video le tu kikal sungin ah zong pen Super Thanks ong khang mah om zel na hih man un ah nakpi takin ah lungdam in ah hiah tuma ni nih lai in ah pen Lulun Pipi in ah dollar 10 ong khak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah tua lote pen nunga i video sungah i gensa ahi hi. In ah tham lo in ah i channel ah member zong kibehlap zel i hih manin ah nakpi takin ah ka lungdam in ah hiah tuma ni thum lai in ah pen bel Zet Ciang member in ah ong lut in ah tua khit teh tua ni mah in ah pen hiah Langkhual zong member in ah ong lut in ah tua khit teh hiah Pau Lian Kha in ah pen bel a membership pen ong renew ahih manin ah amau teng tungah zong nakpi takin ah lungdam hi. In ah i gen zelzel a om mah bangin ah Super Thanks ong khakte na hi zongin ah member ong lut ngiatte na hi zongin ah na vekpi tung ua pen bel ka lungdamna lian mahmah hi cih pen ong gen phapha nuam ka hi hi. Tua danin ah member ong lut le Super Thanks ong khakte ahi sese lo i channel ah ong hawh in ah video ong etsakin comment ong pia, like ong gelh khempeuh tungah le i channel subscribe ong mek khempeuhte tungah zong gen zawh lo in ah ka lungdamna om hi cih thu ahi hi. Hih i channel ah pen ong hawh in ah subscribe tik ci-in ah na mek kia uh pen bel no a dingin ah bangmah supna, baina, gimna, tawlna a om het loh hangin ah pen kei a na lungdam mahmah hing cih thu a kigen i hi hi. Ahih leh guai vekpi tungah lungdam in ah tuni tua teng ci pak ni in ah thu dang a om kei leh ong tung ding ni nih ni maw, ni thum ni maw tak ciangin ah khat vei kimu kik leuleu ni ei le maw. Lungdam ei le.